bakundwa b'Imana, nshuti bagenzi bino samizi umuvyeyi wacu Bikira Mariya, Radio Mariya Burundi, ijwi ry'Imana hiwanyu, ijwi ry'Imana ahiwacu, kaze dusangira ijambo ry'Imana ryo kuri uyu w'Imana ugira uwa 13 mu mwaka wa liturujia y'Eklezia umwaka A. Ijambo ry'Imana tugiye kuzirikana turisanga ahakurikira. Igisomwa ca mbere cashwabuwe mu gitabo ca kabiri c'abami mu kigabane ca 4 kuva ku murongo w'8 gushika ku murongo wa 11, munagaca simbiza akagenda ku murongo wa 14 agasoma gushika ku murongo wa 16a. Izaburi yitsa ico gisomwa ca mbere ni Zaburi ya 88 canke 89. Igisomwa ca kabiri naco ni cashwabuwe mw'ibaruwa umutumwa Paulo yandikiye abaromani mu kigabane ca 6 kuva ku murongo wa 3 gushika ku murongo wa 4, munagaca simbiza agasoma kuva ku murongo w'8 gushika ku murongo wa 11. Inkuru nziza nayo ni inkuru za Mukama wacu Yesu Kristo nkuko twayandikiwe na Matayo mweranda mu kigabane c'10 kuva ku murongo wa 37 gushika ku murongo wa 42. Muzero dutege yompi umukama tuyagire muri ivyo bisomwa vyose tugiye gushikirizwa. Yaga Mukama, umusavyi wawe aguteze yompi. Igisomwa ca mbere, ivyo dusoma mu gitabo ca kabiri c'abami. Umunsi umwe Eliza yaciye Shunemu, hakaba hari umugore ahambaye, uwo mugore aramugobera ngo aje gufungura. Kuva ico gihe uko haciye kose yamaca yikeberezayo ngo afungure. Uwo mugore abwira umugabo wiwe ati, ewe ndamaze kumenya ko urya muntu ubona yamaca hano iwacu ari mweranda, ndagusavye tumwubakire hejuru icumba gitoyi gikomeye, tumushiriremwo uburiri, imeza, intebe n'itara, niyaza hano iwacu azohore aharuhukira. Umunsi umwe Eliza asubiyeyo agenda muri ca cumba co hejuru aryamayo. Elize avuga ati, ariko none ndamugirira iki? Gehazi avuga ati, erega nta muhungu afise kandi umugabo wiwe arashaje. Elize amubwira ati, muhamagare. Aramuhamagara, nawe aza ahagarara mu rwinjiriro. Elize amubwira ati, mu mwaka uza nk'aya mango uzokikira umwana w'umuhungu. Iryo ni ijambo ry'umukama. Ubuntu bwawe Mukama nzobuyagira abandi ntahengeshanya. Ubuntu bwawe Mukama nzobuyagira abandi ntahengeshanya. Ubuntu bw'umukama nzoburirimbana ntaryo, uko imvyaro zizogenda zirakurikirana, nzomenyesha n'umunwa wanje ubudahemuka bwiwe. Nkako navuze nti, ubuntu buzotsimbatarana ntaryo, ubudahemuka bwawe bushingiye mw'ijuru. Ubuntu bwawe Mukama nzobuyagira abandi ntahengeshanya. Hahiriwe igihugu kizi gutera impundu, kizogendera mu muco w'amaso yawe Mukama. Kubw'izina ryawe bazokwama mu kanyamuneza, bazogira iteka kubw'ubutungane bwawe. Ubuntu bwawe Mukama nzobuyagira abandi ntahengeshanya. Nkako wewe uruninahazwa bw'ubukomezi bwabo, kubw'ubuntu bwawe turanega gatwe. Nkako Mukama niwe nkinzo yacu, umweranda w'Isirayeli niwe mwami wacu. Ubuntu bwawe Mukama nzobuyagira abandi ntahengeshanya. Igisomwa ca kabiri. Ivyo dusoma mw'ikete umutumwa Paulo yandikiye abanyaroma. Bene wacu, ntimuzi ko twebwe twese twabatijwe muri Kristo Yesu, twabatijwe mu rupfu rwiwe, duhambanwa nawe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe akavanwa mu bapfuye n'ubunazwa bwa se, abariko natwe twigenza mu buzima bushasha. Ko twapfanye na Kristo, turemera yuko tuzorambana nawe, kuko tuzi neza yuko Kristo
Kristo amaze kuzuka akava mu bapfuye atagisubira gupfa, urupfu ntirugisubira kumuganza. Mu gupfa yavavanye n'igicumuro rimwe risa, mu kuba muzima aba muzima kubw'Imana. Namwe rero niko kuko nimwame muzirikana ko mwapfuye mukavavanwa n'igicumuro mukaba bazima kubw'Imana muri Kristo Yezu. Iryo ni ijambo ry'Umukama. Ivyo dusoma mu nkuru za Mukama wacu Yesu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda ni mu kigabane c'10 kuva ku murongo wa 37 gushika ku murongo wa 42. Umunsi umwe Yesu yabariye abatumwa biwe ati, uwundi utisha se canke nyina ntakwiye kuba uwanje. Uwundi utisha umuhungu wiwe canke umwigeme wiwe ntakwiye kuba uwanje. Utakiriye umusaraba wiwe ngo ankurikire ntakwiye kuba uwanje. Uwizigitiriye ku buzima bwiwe azobubura, nawe uzobuheba ku bwanje azoburonka. Uwakirije yompi aba yakiriye jewe nyene, nawe uwumfashe neza abafashe neza uwantumye. Uwuzimanya umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azoronka impera y'umuhanuzi. Uwuzimanye intungane kuko ari intungane nawe azoronka impera y'intungane. Urya nawe azozimya inyota y'umwe muri abo bato bato, naho coba igikombe c'amazi asanzwe akakimuha kuko ari umwigishwa wanje. N'ivy'ukuri ndababariye uwo ntazobura impera yiwe. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Bavukanye ntoreza Imana, kuri uyu munsi mwiza, uyu munsi w'Umukama, Umukama nyene aratuyagira. Mu gisomwa ca mbere duheje kumva ibi vyabaye mu buzima bwa Elize mu butumwa bwiwe agitangura ubutumwa mbere, ingene yunze ubucuti n'uyu muryango w'abasunamita wamubonyemwo umuntu w'Imana, uramwakira neza, uramuha indaro, uramufungurira, eka uramwakira nk'uwabo koko mu nzi wawo. Urukundo nago ngo rwituga urundi. Elize igihe abonye ivyiza vyose akorewe n'uwo muryango w'abasunamita, yavuye nawe abakengurukira, arabazanira ivyiza vyinshi mu muryango wabo, na cane cane abazanira iciza gihambaye nubwo wari umuryango utunze utashobora kwishikanako. Ico naco turazi iciza gikomeye ku muryango nukuronka ikibondo. Mbere haraje n'igihe uyo mwana arapfa, Elize aramubasubiza, amusubiza ubuzima. Uyu mupfasoni w'umusunamita yarakuze cyane rwose ku buryo bw'uko ivyo umuhanuzi twumvise yamwemereye ngaha atashotse anavyemera rwose, akabona umenga ni nko gushikuza. Kumwe kwa Sara wa Ibrahimu nta n'umwana yari yarigeze kuronka. Iyi nkuru y'uyu muhanuzi Elize n'uyu muryango w'isunamita irashobora kudutuma twibaza tuti, none ijambo ry'Imana ngaho riri hehe? Inyigisho rigomvye kuduha ni iyihe? Nuko twamenya yuko iyi nkuru y'uyu muhanuzi Elize n'uyu muryango wamwakiriye neza ari ikimenyetso c'isezerano y'Imana n'igihugu cayo Israeli. Aha umuhanuzi akaba ubumenyesha Imana, nk'uko Elize yaje kuba muri uyo muryango w'abo basunamita, niko n'Imana ishaka kuza kugerera mu gihugu cayo, kandi ukuba iri mu gihugu cayo ikahasesekaza ivyiza vyinshi, mbere n'abantu badashobora kwishikanako. Nk'uko uyu muryango nubwo wari utunze utashobora kwiha ikibondo. Uku kuntu Elize yitwararitse uyu muryango wamwakiriye neza,
niko n'Imana yitwararika igihugu cayo. Nayo uyu mukenyezi w'umusunamita yakirana urukundo rwinshi Imana n'umuhanuzi wayo, akatubera akarorero k'ingene natwe twomenya kwakira Imana tuyizigiye rwose. Ni icigwa kandi cyo kumenya kwakira neza abasuku b'umukama. Kwakira umukama ni ukwakira kandi abasuku biwe, nk'uko tumvise na Yezu agira ati ngo uwubakiriye avuga abatumwa biwe ngo nije aba yakiriye neza, ngo nayo ngo uwunyakiriye ngo aba yakiriye data yantumye. Ivyo ntivyijana bisiga umugisha n'umuhezagiro mwinshi mu buzima bwacu, gushika no kuvyiza tutopfa twebwe nyene twishikanye ku bwacu. Mbere ukwakira Imana mu kwakira umusuku wayo mukuri iwacu n'urukundo rwinshi, ivyo bigasubira kunagura ubuzima muri twebwe, na vya bindi vyose wamenga biriko biragenda bisaza bipfa. Aho Imana ishitse mu musuku wayo w'ukuri, urabona ingene ubuzima busubiye kuhadudubiza, bugatoha kandi bukama ivyamwa vyiza vyinshi. Mu gisomwa ca kabiri, Paulo nawe arishura abantu bamwagirije yuko womenga mu vyo yigisha ariko arashimangira igicumuro, arashimangira ukwirekura mu kibi, kuko yari yigishije ko atakindi kidukiza atari ubuntu bw'Imana, ko umuntu adakiza ubwa mbere na mbere n'ibikorwa vyiwe n'ubugororotsi bwiwe ashobora kwibaza ko afise ntatabugira, ko Imana idukiza kubw'ubuntu bwayo gusa no kubw'inema yayo. Kw'ivyo bisaba gusa ko tuvyakirana ukwemera n'ukwizigira. Inyishu aha abamwagiriza ko yigisha ibitari vyo ni inyishu ishingiye ku kungene urukiza ari ibanga ry'Imana rinyegeje mu rukundo Imana ifitiye umuntu uwo wese apfa kwemera akakira Yezu Kristu, agaheza akabatizwa mu rupfu n'izuka vyiwe. Paulo agacagira ati rero uko kwakira Yezu Kristu mu rupfu n'izuka vyiwe bivuga ko tuba twemeye kwifatanya nawe mu kwama dupfa mu kibi ngo tuzukire mu neza. Agira ati abakristu ababatijwe barapfuye ku gicumuro, bategerezwa kwama bafata ko bapfuye ku gicumuro kugira ngo bagume bazukana na Yezu Kristu. Ibatisimu rero yaduhamvye hamwe na Kristu, ihamba ya mpengamiro y'igicumuro mu ruhafu rwa Kristu, idushiramwo ukwama twimenyereza kubaho nk'abazutse, abaguma banka gusubira kugendera mu gicumuro, bakaguma bakirizuka rya Yezu Kristu, ariko kuza turahinduka buri munsi. Nivyo iryo hinduka ryaratanzwe rimwe rizima mu ntsinzi ya Yezu Kristu, ariko niryo kwama tubamwo umunsi ku wundi bugingo tugihumeka. Uko guhinduka turondera gusa na Yezu Kristu vyahawe ubwahuro n'ibatisimu, kandi biguma bivuma inguvu zavyo n'ibatisimu nyene. Bikumvikana yuko rero kwakira urukiza ko vyoroshe, ariko kuruzigama, ariko kurugendera bitama vyoroha, bisaba intambara yo kuguma dupfa ku gicumuro ngo dushobore kuzukira mu nema y'Imana. Mu nkuru nziza naho Yezu naho nyene aratwereka ingene kumukurikira bidusaba kwikorera umusaraba wacu, kumuhitamwo hejuru y'ibindi vyose, hejuru mbere y'abacu, abavyeyi canke abavukanyi. Ahantu Yezu arahavugiye amajambo akomeye, kumbura uwo yatahura nabi yohava yihenda akibaza ati Yezu iradutumiriye kwanka abavyeyi n'abavukanyi, ihibambewe. Ariko harimwo ibintu bibiri bikomeye agomba kutwigisha. Ica mbere nuko mu kutubwira gutyo ni Imana ashatse kutwibutsa yuko ari Imana iri hagati yacu, nubwo atabiduduriyeko. Be ninde yoshobora kubahuka gusaba ikintu nk'ico atari Imana? Akagira ati mutegerezwa kunkunda kuruta bose. Turazi neza yuko ibwirizwa rya mbere ari ryo ridutumirira gukunda Imana kuruta vyose, kuruta bose na vyose. Bikumvikana ko ngaha Yezu abaye nk'utuvunira urugora akagira ati ivyo ndabasaba ni Imana iri kwirabibasaba, ni Imana hagati yanyu. Dutahure neza igihe c'aya majambo y'Imana. Igihe Matayo yandika amajambo y'Imana hari mu gihe c'uruhamo, ugasanga rero abakristu basa n'abari hagati na hagati y'uguhitamwo canke ukumwemanga, ugahitamwo gupfa canke ukumuhakana, yego ukabandanya ubaho ivyo hano kw'isi mugabo wamwihakanye. Aha tumenye yuko burya mbere naho bitoba mu gihe co mu ruhamo ntivyama vyoroha gushingira intahe nziza Yezu Kristu mu bacu kumbure batamutahura, batamwakira neza. Muri abo nyene batwegereye, abo nyene ducuditse hamwe,
hamwe ukamenga umuntu yogomba kugumana n'abiwe mu byo bashaka, aya naho ukamenga umuntu yashaka koko guhimbara no gushimisha Yezu Kristo. Mukabona yuko gushimisha Yezu Kristo biheza bikakuvyarira umutima mubi n'urwanko rwabo badashaka kumwakira. Umuntu w'umukristo yamize ko kakabuye kabagaba kibuka ibanga ryiwe, aho hanarategerezwa kuhagabira, agasaba inguvu zo kudatirigana ngo ahava atirimuka ku kwemanga Yezu Kristo, kumugaragaza no kumwerekana mbere atari nk'uja gwanya abatamutahura, ahubwo ko ari we muhezagiro usozereye neza mwiza rwose w'ubuntu bw'Imana kuri umwe wese. Ubwa kabiri rero nuko kandi Yezu vy'ukuri ahadutumira kumukunda gusumba n'abavyeyi bacu, atari uko ashaka ko duca twanka abavyeyi bacu. Yezu ntiyo bariko arigisha abana kwanka abavyeyi babo ngo niko kumukunda. Mbere ni Yezu wenyene nkuko tubisoma nkuza twandikiwe na Matayo migabane 15 ku murongo wa 3 gushika ku murongo wa 6 atwereka ko ivyo dushigikiza abavyeyi binahambaye mbere gusumvya kubitanga ko inkuka mu ngoro y'Imana. Aha twibuke hamwe ahambare abafarizayo akagira ati murabuza abantu kugira ico bafashije abavyeyi babo mukacita korobane, ni kuvuga imperezwa ishikanwa ryo kuri altari mu ngoro y'Imana. Kuri Yezu rero ibwirizwa rya kane riguma ririho kandi riguma ririzima, ahubwo gusa akadutumirira kumenya kugira urukundo ku bacu n'ivyacu turuvomye turufatiye mu rukundo rwiwe, gutwara urukundo tegereza gukunda bacu mu rukundo rwa Yezu Kristo. Nogira nti ahubwo urukundo rwa Yezu Kristo rukaba rigo duheza tukereka abacu, mugabo rukaba rigo shingiro ifatiro kandi rukaba rigo merekero y'ugukunda abandi bose bari hafi yacu. Igihe rero abandi baba bagomba kudusunika kubakunda uko Yezu atobakunda, tuca tugira tutoya twoba twihenze, kuko tudashobora kubakunda gusumvya uko we abakunda, we yabaremye kandi abakunda kurusha uko twebwe dushobora kubakunda, kurusha nuko nabo nyene bikunda, kuko batwaye ishusho yiwe muri bo, kuko bafise ishusho yiwe muri bo. Ikimenya cyuko ugukunda Yezu bidaca bigwanyana no gukunda abandi, nuko twumvise mu kungene inkuru nze yabandanije atumirira kwakira neza abahanuzi tukaronka impera y'abahanuzi, kwakira neza intungane tukaronka impera y'intungane, ariko mbere akarenza ko agashimangira ku kwakira neza umuto muto asanzwe ari umwigishwa wiwe, nubwo koba ukumuha igikombe c'amazi, ko ivyo bitijana imbere y'Imana bidasize umugisha mwinshi kuwubikoze. Hama hariho impera y'ukoze agakogwa keza, nubwo koba gato akakuzuza urukundo rwa Yezu, urukundo afitiye Yezu. Bivuga yuko rero urukundo tugirira Yezu arigo rutegerezwa kuba urugero, ishingiro n'ihangiro ry'urukundo dutegerezwa gukunda abantu bose baca ku nzira y'ubuzima bwacu. Dusabe Mukama Yezu, duhe kwama tuguhitamwo hejuru ya vyose, kwama tukurutisha vyose, mbere n'ubuzima bwacu igihe cose vyokenegwa, ko kandi urwo rukundo tugukunda rudutuma tukurutisha vyose, goheza rugasesekarira mu gusukurira abandi, mu kubana n'abandi mu buzima busanzwe bwa misi yose, turuberekeza ko ngo tugukorere muri bo. Amen. Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.